Hello Africans, hello Nigerians. Coco Mama don show again with her gidigba information. This one make I get for una. I want make we analyze wetin Sowore talk about marijuana, igbo, wey e say if e become Nigeria president, e go make sure say dem go dey export am to another country because of say those country people dem dey use am as medicine to solve different kinds of problems, diseases. But Nigeria just only dey consume am because of say we dey take am like if we wan high, we go just take am. But other part of the world, dem go buy am expensive from us. We go use the money do better things, and those people go use am take cure sicknesses, diseases. Nigeria people now don twist the matter to their own understanding. So na wetin I want make we talk today. Make una join me, make una patiently watch the video to the end. Thank you. One love. Is we have to start taking care of our weed, igbo, such that we can also contribute to the GDP of the world of people who are some of the best weed in the world are grown in Ekiti State. And I'm very serious. And people are making billions out of that particular product, that particular plant that is very potent in Nigeria. We should be focusing on it. Our NDLEA should get this notice, memo in advance that Nigeria will be exporting weed to cure cancer in other parts of the world instead of chasing after people who are growing weed. Whereas they are not chasing after our politicians who are smoking cocaine in their houses. So that's my last word, and I know this one is controversial, but if you want to hear more from me about it, I will discuss it after our party. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Sowore. This may be say e go fetch us money. We get so many things for that country. May we dey to, if people touch am, they go see am like say na evil thing, or people may touch am na bad thing. So im dey try to educate Nigerians, especially the one wey no go school, may dey speak this kind grammar, might dey speak for here. Nigeria people don come twist the matter, turn am to different thing. Say, hey, Sowore say im go dey import, im go dey export igbo. Hey, see this kind igbo person, na im wan be the president. May Holy Ghost strike all una head, may una dey mistake or twist people words to be another thing. I know Nigerians, our problem be say we sabi too much, na im make we no sabi anything. If person talk A, una go twist am, e go turn to B for una eye because na the way una want am to be. This guy, una don come twist wetin im talk, e come be like say im now na igbo smoker, or people make dey smoke igbo no be human being. Hey, some people dey even dey talk say, hi, the guy want make people make dey smoke igbo vote for am. Na make e dey like to, na make e dey tell dem say igbo na good thing. Igbo na bad thing before. If you smoke am, you go dey see far. Apart from that, all these una pastors, most of them dey, before dem come dey preach for una, na im make dem dey see wetin dem no suppose to see. Now, somebody, he don say, even if he come say, hmm? People wey dey smoke am na bad thing, or people wey dey smoke am, if dem vote for am, no be human being dem be. He don say people dey smoke cigar, una go dey twist something to una own understanding. I no blame una. Some of us, some of Nigeria, they be graduate, but their mentality, e still be like pre-nursery for another white man country. The guys, children may dey for another civilized world. Igbo for another man country, United States, and so many other countries. They dey use am dey treat different kinds of diseases. Even some reverend fathers and reverend mothers, they dey drink am na legal, no be wetin they dey hide, na open thing. But we in Nigeria, we prefer to go backyard, go do am, come clean mouth, come be like say we be saints. Na so una dey do. All these una pastors, make una dey kneel down, dey worship them. All of them for backyard. If you see wetin they dey do, una sef, no, una be the member, una no fit do wetin they dey do. They will come clean mouth. Like Apostle Johnson Suleman, who know say he dey work big thing for Canada. Girl may carry front and back. Nobody know until yawa come gas. And so many pastors like that, they do kurukere. Till God go expose them. They dey drink, they dey smoke, they dey womanize. If una talk those, if people like us talk now, una go say, "Hey, touch not my anointed, touch not my anointed." I no touch una anointed. Na only talk I talk for una anointed. Talk, no be touch. Besides, me sef na anointed I be. Touch not my own anointed. Biko nu. Hey, the guy say, hey, people wey dey smoke, hey, this, hey, that. Nigeria, why we too dey twist word to the way we want am to be? You go see white, you go, in fact, make I comot these glasses. Nigerians go see white, they go turn am to black. They go see black, they go turn am to white. Mama mia, wetin dey wrong with Nigeria? So for una mind now, una think say igbo, people wey dey smoke igbo, they no go go heaven, or na bad people dem be, or 65% of una pastor dey, before dem come dey preach for una, for una information. They dey smoke, they dey drink. Any pastor wey don dey womanize, e dey drink, e dey smoke, because all dey go together. Because if you chop food, you must drink water. If you dey womanize, you must dey smoke join am. Na the same mama born dem. All those una Apostle Johnson Suleman and the rest of them wey dey womanize, they dey smoke and drink. Na im make they go come for pulpit, come dey talk wetin no dey road. They see vision wey they no suppose to see. Instead of them to read Romans, they go read Matthew. Miscalculate the whole preaching. Una go say na style, una pastor get swag. Una go dey hail am. I no know say na the igbo, too much igbo, na im dey work for im head. See, guys, make I just let una know. Anyhow una wan take castigate this guy, anyhow una wan take say Sowore this, Sowore that, except God no wan make e win. If God say e go win, if una like, make una support am with una money o, make una support am with una insults. Anyhow una wan take support am, una curse, una insult, una money, anyhow. If God say e go win, e go win. And all of una, so na una go come dey benefit from this government, from this guy now. Make we dey try to anyhow we can see, make we go fit assist am, make e be for the president, so that e go help all of us. Na una go come benefit pass. Me, I no dey for Nigeria. Me, I go even benefit if Sowore become or e no become. But I dey pity for una, make una dey for Nigeria. Every day una dey die for Libya road. Every day, if una no die for Libya road, una go die for sea. When una wan take cross by fire, by thunder. Now una don see person wey be say e go make Nigeria good. Minimum wage go be 100K. Una dey there dey talk, hey, e say if e become o, e go make all the drunkards, e go give them senator, all the igbo smoker, e go give them chairman, e go give them governor. No be human being dem be. Most of them no be graduate dem be. No be frustration make dem dey even dey turn to igbo smoker. Make una find one side, go sit down. Una go twist word as una want am make e be. But una pastor own, touch not my anointed. Anybody anointed, una go free free touch the person anointed, including my own anointed. But una pastor, una go say make dem no touch them. Dem get anointed, follow come anointed, make God give them from birth. Say back for biko, make una no provoke me now now. If you like, you cast your vote for Sowore. If you like, don't cast your vote for him. The few people wey go cast the vote, all of us go, we go watch that election like this. Wuru wuru no go dey in Jesus' name. I wan talk another one. E relate to pastor again and Sowore. Make una wait, make una no go far, eh? And me be one and only Coco Mama. Any other Coco Mama na counterfeit. I love una so much. Make una tell me wetin una think. E dey bad say him say if him become the president, him go export igbo. If e go bring money for us, why dem no go export am? Na only oil na we just concentrate on. Oil, oil. If oil dry for that country nko? There are so many things we go fit export. Plenty things. Even ogogoro, the one wey dem dey do for my village, Delta, dem go export am sef gone. Ogogoro, that one na be original one, no be the one wey oyibo dey do, dey put chemical inside. So many things wey dem go export. Everything, no be only women wey we dey export now. Na only wetin dem know us say we dey fit export for that country, na only women. Our women na for abroad, make dem dey say dem dey do road work. No, only that one na we dey export. At least make we export, apart from women, make we dey export different different things. Abi? Now una don dey twist the matter, say him say this, him say that. The one wey no talk, una say he talk am because una wan give una sef, una wan feel good. Una dey kuku dey find wetin una go take bring am down, but Holy Ghost fire for everybody make go. In fact, I kuku like God, and I kuku like the kind of person wey Sowore be. He's a very transparent person. So all this una gidigidi gada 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 gada, make una go replan, make una repackage. Una no reach all this kind thing, you no fit pull am down. Make I stop for here. I don dey make this thing don be personal thing. Make I no vex pass this one. Who never get PVC, e remain 2 days make una go get una PVC. There are so many Nigerians wey don get. 84 people now na im go vote. Thank God they don increase, and we don get 44, I think 44 party. Before before, e no reach like this. So thank God say we don already dey know say Nigeria need new people apart from this APC and PDP. Nigeria, go get your PVC. Make una go get una PVC. Election now remain 158 days. Today's date, make I talk am so that una go know say I dey current for this election stuff. Today is 10 September, 10th of September 2018. So from today now, it's left 158 days make election, presidential election go reach. So go and get your PVC and vote your conscience. Vote for the right people. No vote for 4,000, 5,000, my godfather, my godmother. If not, yawa go gas for una head. By that time, Koko Mama no dey there to cry for you. Na talk na I go fit talk, and na the mouth wey God give me and give una, na I dey use dey talk. Who get ear, make e hear. Na me be Koko Mama. If this video offend you, drop your comments below. Anyhow you want am, people dey wey go give una comments. I kuku like this my platform. No kurukere people for here. If you do anyhow, you see anyhow. All right, guys, I love you so much. Na me be Koko Mama. AAC na be our party name o. Take it back. AAC, African Action Congress. Love you guys. Please vote for this party. Support Sowore. You can support him for GoFundMe /Sowore. 1 naira or 2 naira, 1,000, 10 euro, 20 euro. You can support him. So guys, love una so much. And those people wey say they wan bring am down, una plan, eh? Even devil sef go know say una plan no go work, because if una never tire for the small small thing for that country, everybody don tire, and we need change. We need different thing apart from APC, PDP. For more than how many years wey these people dey, nothing they don achieve, only to come make mouth, only to come. May God help Nigerians. Make I leave una for here. Love una so much. One love. I dey like to remove my glasses anytime I dey round up my video, in case of those people wey dey find am difficult to understand who I be. Na me be this. I no pass like this. I no remain for house. Right. Ciao.